Ampeu Jisü itheno chekeu lo kivi petha pesü no, Jisü ikighi khe akemu kümtsü lau küsaje lo ani. Eno itehi adui kholoi Alhou tsa kugha pesü ningu ghola küsaje ni shi akeu ye. Kuchou yesü la Sabbath pini ye ishipikeu momu akütsü nini ishipikeu, kuchou yesü la kishipikeu ashipikeu ningu adui kholoi kugha küsaje ni shi ani kughengu. Ningu Christian kutomo no Sabbath pini ye momu akütsü nini ishipikeu hipau vetha pimikeu, momu kümsü pimikeu acheni. Tighenguno ningu kuchou yesü ye Sabbath hipau gheli kishipikeu ishipikeu kuchou yesü la kila Sabbath gheli kugha küsaje ni shi ani. Ningu kümtsü no ithi akeu toi, Alhou no atsütsü ayeghi ithukulu ithukümla hipaqo kümtsü atsala tsügho dolo no pulo süvetsü ishi tipe. Tishipüzü Ampeu Alhou no pa kümla pa kükha kümtsü jukeghulo kila, pano pulo sükeu jukeghulo kila, ighono jukeghile pu aghile kuchou shi ithuluve ishi tipe. Tighenguno Ampeu Alhou no atsala akütsü nini Sabbath tsala la akhula khive ishi tipe. Kuchou no Alhou ye pano atsala tsügho puloküsü kümla shivekeu, lhovekeu akhula khikesha. Moe, Alhou ye lhochekeu lhou kumoe. Ikemu pano akütsü niu akhula khipe pa keu hipau ye akikhi lakhi ani. Eno akikhi ningu ghenguno tsüpe pa ani. Tighenguno ningu kiu kikhi kela ghutla ki kuchou yesü la juni. Ninguno Sabbath ishipikeu atughu shi o bothubo akihe kini ajo kutla juni shepe aye. Alhou no akütsü nini akhula khipüzü tisheno Alhou no Sabbath hipau kütashi khitsü ishi tipe. Tishipüzü pano Sabbath hipau shikimthe tsüpüzü tisheno pano Sabbath hipau kümgha tsü ishi pi ninguno bothubo akihe kini ajo kutla no phikeghulo kila ninguno chi ithulu nani. Tishipüzü Ampeu Alhou no Sabbath akimthe shi hipau ningu vilo khelo ishipikeu ye, ningu pelo no ghi pa ye ithukulu ithukümla, lhokhu jeli, azüpuki jeli, thokha kümtsü Ampeu Alhou no pulo sükeu ke ishi pi. Ningu qo pelo no ghi pulo küsü tipau kümsülu chepeni eno Sabbath tsala hipau kütashi khitsü. Eno Sabbath tsala hipau lono ino hipaqo thokha kümtsü pulo süke, ino pulo süke hipau kümsülu cheni pi hipau tsala lono Ampeu Alhou no ningu qo pelo no ghi tishi pa kümsülu chepeni eno Sabbath tsala hipau ningu lau khitsü ishi tipe. Timiqo ningu qo khami no ishi kümsü cheni. Momu ishi vetha pimi cheni. Sabbath pini ye ishipikeu hipau ye Naghuto Sinai lono Mosa eno Israel miqo lau tsü. Tighenguno ayeza chighi gho lono Naghuto Sinai lono Mosa tsükeu keghengu lono Sabbath hipau ye ishi Christian mi kumo ipu hiye Juda mi oe ishi tipe. Hiye Mosa yeza ishi tipe. Tishipe kuchou no, kuchou yesü la ningu ghutla ki ideology no lo. Ningu Sabbath hipau ye ipi Naghuto Sinai la ayeza chighi tsümphi züu no Alhou timiqo ye tipa züu no Sabbath pecheni. Ike ningu no ghutla ki ipekulu akihe chighi tsügho eno ajo mkupthü mkupdi tikuma la ghutla ki ningu no ishi kümtsa ithulu ni shi ani. Eno panongu vilo pi Ampeu no aza tsükeu no thogeu ye akhulo kikhi tsala ke akimthe palau pephe tsüvekeu ke. Nongu no ishi no ghuni shi aye ghu eno nongu no beni shi aye ishi no belo. Kiu pe puveni keno tiye thogheu ghenguno tikütashi khilo. Mosa no aza tsüvekeu toi, panongu no kiu khivekeno thogheu tsala kutolo khike, tiye shipu samoe momu apithe tipau lo ilomoke. Kughenguno Israel miqo Mosa no sasü, panongu Egypt lono Canaan lo putheu chekena, tile alaghi mta lono Alhou no aghasa kha lono mana ghokhitsü ishi tipe. Ike Ampeu no atsala kipetsü ipe panongu qo pelo no ghi inakha tsüsü mana kichelu pecheke. Ikemu atsala atsügho akutsügho la ye ghuthu kini kichepeke. Ike kughengu ti Ampeu Alhou no atsala akutsügho la ghuthu kini kichepekeu tipau kikhi ye. Panongu ye thoghu tsala ye akütsü nini akhulo khe Sabbath tsala ke. Tighenguno panongu ye thoghu tsala ye ashou ipepe moni eno Ampeu Alhou no atsala akütsü nini no ghuthu kini, akutsügho lono ghuthu kini kicheve peke. Tishipüzü thoghu tsala Sabbath tsala la ye kicheu pemoe. Ino kütau ye, ghulo kütau ye, thogheu sala ghi kicheke ghulo kila nau veche, apithe lo veche. Ikemu Sabbath tsala thogheu ghenguno kuto ke ghulo kila apithe mo ilomoe. Momu shipsa kemu shimo ishi pi ningu no ite kuchou yesü lono ithulu ani. Tighenguno kuchou yesü no mütsümishei pikeu no Sabbath pini hipau ye inahu no Alhou no Eden ghutu lana, pulho küsü lana khivetsü keu hutoi, Alhou timiqo ye naghuto Sinai la ayeza 10 Mosa lau tsümphin no Sabbath tsala pesü ghane. Kughengu ipekulu akhe 16 ye tiye ningu iphi. Mosa ayeza 10 tsükeu Sinai naghuto la tipau tomphi ke ningu ghono tipau tsakhsale ithi kütüta shima sane. Sabbath ishipkeu hipau ye inahu no akhine ayeghi la ighi mphi lana, ampeu no atsütsa ayeghi pulho sü toghu lana khivetsü keu. Hiye akhine ayeghi la iloghi mphe. Momu Juda shiye küha phe. Adam ngo Eve küma lhokeghulo kila ye Juda shiye küha phe. Tighenguno hiye Judami ghomo kumoe. Ikemu Alhou no timi kümtsü pano pulho sü keu timi kümtsü pela ghi pa amchi shi chepeni na, pa giu chepeni na, pau pulho sü kümsülu chepeni na, Sabbath tsala hipau pulho sü tsae. Tishi aye ningu otlaki New Testament la jun nolo. Ningu kutomo no ishi kümsü cheni, ena kiyakha keu achene. Sabbath tsala hipau ye kuchou yesü aqau la oe shitipe. Ike hiye kuchou yesü akitheu la kahavae shitipe. Kuchou yesü akitheu la Kristo me Sabbath tsala peke pu kumoe shipi ningu no picheni. Ampeu Jisü Ampeu no paye Sabbath pekeu pemo kea shipikeu ningu no otlaki. Kuchou no cross gholana, Jisü cross gholana, Sabbath ye dave kesha shipikeu. Jisü ighi veke thiu ye Sabbath shipa vetsü kesha shipikeu ningu no otlaki tipau jun nolo. Ningu Luke akhe 4 ajo 16 la ningu otlaki ishi jun nolo. Ike ningu Luke akhe 4 ajo 16 la otlaki ishi kümtsa jukhani. Tithiu Jisü ye pa saputhu keu Nazareth lo u eno Sabbath ni pa lhoaye lolo shichekeu toi synagogue lo u pano kuchou yesü phine putughoe. Ampeu Jisü ye pa lhoaye la shichekeu toi. Pa saputhu keu pa punu, pa saputhu keu Nazareth ishipikeu phoghitle ubzü Ampeu Jisü ye Sabbath la pa lhoaye lana shichekeu toi ubzü kuchou yesü phisae shitipe. Ike ningu no kughono alhoaye la shichekeu ishi pa kena te custom. Alhoaye ishi pene pa otlaki kini shive bzü khivekeu pe amo. Ikemu alhoaye ishipikeu ite alokuthu pechekeu, alokuthu shichekeu khape alhoaye ishi tipene. Ike ningu no kuchou yesü la, mütsümshe Luke akhe 4 ajo 16 lono pe akeu no, Ampeu Jisü ye pa lhoaye lana shichekeu toi. Pa lhoaye lana uchekeu toi, Sabbath la ubzü synagogue lana Alhou tsa phisae shitipe. Jisü ye Sabbath peche, eno Jisü ye Sabbath pincheke. Tighenguno Ampeu Jisü ighi veke thiu Sabbath shipa pepa mo. Kughengu Jisü Ampeu no Sabbath pin pepa ne. Ningu Ampeu Jisü kuchou no ayeza hipau shipa vetsü ne ighi kesha. Ningu otlaki Matthew akhe 5 ajo 17 eno 18 la ningu otlaki ishi jukhalu nolo. Matthew akhe 5 ajo 17 eno 18 la ishi pene. Ampeu Jisü no, niye Mosa no süghikeu yeza eno tungkupumi no kütsükeu shi pühave tsünike ighi kepi kümsü kevilo. Niye tipaqo shi pühave tsünike kumo püzü tipaqo shi kupu tsünike ighi. Kughengu, kuchou no eno nongu vilo pini, atsütsü eno ayeghi haumo ke kutolo, ayeza la chosü pa keu, momu hetha pa keu, thoka kümtsü shi kishekha mo ke kutolo, lakhi mo hauve mo nane, shitipe. Ampeu Jisü no, mütsümshe Jisü no ishi tipe. Paye Mosa no süghikeu yeza, momu tungkupuqo no shikakeu, tipau shi pühave tsünike ighi mo ishi tipe. Ikemu paye tipaqo shi kupu tsünike ighi ishi tipe. Tighenguno Mosa no pechekeu Sabbath tsala hipau, Jisü no New Testament la kuchou yesü akitheu la, mütsümshe Jisü no Sabbath pine pinikeu ningu no ithulu ani. Tighenguno ningu no kuchou yesü lana kishi ningu vilo pipa kena, tipau tsakhsale ithi kütüta shima sani, eno tipau tsakhsale vethalu kütüta shima sani. Ningu Jisü kahave kethiu ye, Sabbath ye cross lana ye davai, ishi pi ningu pichekemi ghi ani, eno tishi vethalu chekemi ghi ani. Kuchou no ningu no, kuchou yesü likhi no ningu aküpülü bokha ke. Tighenguno ningu kuchou yesü no kiu ningu shikangela, kuchou yesü no ningu laghi kiche kütsü ke. Tighenguno kuchou yesü pa pesü umasai. Khunono kuchou yesü kheve bzü vengena tiye alaghi izüve nani. Ikemu kuchou yesü pa pesü ukeu no xakulu pulaghi ke. Tighenguno ningu okutla ke. Ampeu Jisü gholano Sabbath yedavai ishi pikeu. Tipau kuchou no Jisü gholano Sabbath yedave keu, i Jisü gholano Sabbath hipau yedamphi ishi pikeu ningu kuchou yesü la othulakhi idelo püzü juni shiani. Ningu Luke akhe 23 ajo 56 la othulakhi ishi juni nolo. Ike ningu Luke akhe 53 ajo 56. Kughou no akhopemiqo eno Galilee la azanoqo Ampeu Jisü yedake tsalani avelau shive kethishi. Panongu qo ye Ampeu Jisü yedave ke, eno panongu qo ye Ampeu Jisü kumola sütsüni keghengu lono, axo kütsüni teliqo kuto pesü ai. Ike panongu qo ye tiye Sabbath kupunu vekehu akila idesü ove. Tishi püzü Sabbath tsala la o panongu ye akhulo kheve ishi tipe. Ike ningu othulakhi ishi kümtsa jukhani. Panongu ye asükumo ghenguno axo kütsüni eno nupe qhikepu kutoni ke akila ove. Tupulani lo ye ayeza lono Sabbath pini lo pipa keu toi panongu ye akhulo khe. Ike panongu ye Jisü yedave kethishi ayeza la pipa keu toi. Panongu ye Jisü yeda thogho Sabbath tsala la ighi püzü Ampeu kumola süvetsü kepu shi ake. Ikemu ayeza lono pipa keu toi panongu ye akhulo kheve masai. Tighenguno Sabbath tsala ye ayeza lono pipa keu toi kütüta kila opüzü akhulo kheve ishi tipe. Tipa tsalani Jisü ghi Sabbath lono akumola akhulo khe ai. Tishi püzü Sabbath tsala kahave kethishi, panongu no aküthini tagha khani na khe, akumola ighi jue. Ampeu Jisü kumola ighi ju keghulo kela Jisü akumo kümsa shive aghi. Tighenguno Jisü akha kahave kemtsa, Jisü cross la yedave kemtsa, Ampeu papemiqo, küpülümiqo ye julo. Panongu ye Sabbath ide chileo akhulo kheve pani. Loi Jisü no cross la pathu ashaka shive kemtsa, hipa thiweghi küpülümiqo ye ide opüzü Sabbath lono akhulo kheve pani. Tighenguno kuchou yesü la, khile hinomo Ampeu Alhou Sabbath hipau ye kahave keu ye pepa moe. Eno Ampeu Jisü Ampeu no Sabbath pecheni. Eno tishi pano kahave kethiweghi akhopemiqo Ampeu Jisü cross la ikuve kethishi ide chileo panongu Sabbath ayeza kighi lono akhulo kheve pani. Ningu othulakhi, Ampeu Jisü kahave kethiu ye, akhopemiqo ye Sabbath pini keu pinimo kea, ishi pikeu ninguno, othulakhi tsakhtsale juni nolo. Akhopemiqo ye Sabbath pini keu pinimo kea, Ampeu Jisü kahave kethiu. Ningu apostle miyesü la, Paul no izü keu juni nolo. Ningu apostle miyesü la, Paul ye aghüzü ajeli küthü lono izü pepani, atughu akiniu aküthü ishi lono izü pepani. Ike ningu othulakhi paghüzü la qo juni nolo pa ye kishi Sabbath pini chekeno Ampeu Jisü cross la kungala ikuve kethiu, Paul ye kishi eno akhopemiqo ye kishi Sabbath pini chekeno ningu othulakhi kuchou yesü no ningu vela pinani tighenguno ningu othulakhi juni nolo. Ningu apostle mi akihe 13 eno akihe 14. Hikima lono paghüzü atughu ithulu nani. Ike tiye pa ye AD 46 eno AD 47 lono aghüzü atughu izü pepani. Pa ye hipaqo la izü pepani. Salamis, Paphos, Pisidia, Antioch, Iconium, Lystra eno Derbe. Hipaqo la izü pepani paghüzü atughu ye. Ike pa ye paghüzü la hipaqo kümtsü la küpülümiqo sasü, eno Alhou timiqo sasü Sabbath pini cheni, nongu no kuchou yesü la phijulu eno akihe dotsa akeu kighi lono. Apostle mi ghüzü akiniu ningu juni dolo. Paul ghüzü akiniu ye apostle miyesü akihe 16 eno akihe 17 tikuma lono ithulu nani. Tiye pa ye AD 49 eno 51 dolo no izü pepani. Paghüzü akiniu le pa ye hipaqo lo pepani. Lystra, Philippi, Thessalonica, Berea, Athens, eno Corinth. Hipaqo la paghüzü akiniu pepani. Paghüzü akiniu hipaqo kümtsü la apostle Paul ye Sabbath tsala pini cheni. Ningu apostle miyesü aghüzü ashekhau, paghüzü ashekhau othulakhi juni nolo. Paul ghüzü aküthü ye ashekhau. Tiye pa ye apostle miyesü akihe 19 eno akihe 20 tikuma lono paghüzü ashekhau aküthü ithulu nani. Tiye pa ye AD 52 eno 57 tipa dolo no izü pepani. Pa ye hipaqo lo pepani paghüzü aküthü la Ephesus, Troas, Miletus, Tyre eno Caesarea. Paghüzü aküthü hipaqo kümtsü la apostle Paul ye Sabbath pini cheni. Ningu othulakhi apostle miyesü akihe 13 ajo 42 eno 44 tile juni dolo ningu Apostle Miyesü akhe 13 ajo 42 eno 43 tile he ishi kishi ye pepa ngela ningu ghotlakhi Alhou tsa la juni kughengu Alhou tsa likhi no ningu shikanane eno Alhou tsa sümo kela ye ningu ye avehu izü venane. Apostle Miyesü akhe 13 ajo 42 lono 46 ishi phisüni, Paul ngo Barnaba pamano khalau ipeve kelo, timiqo no pama vilo ighini keu Sabbath lo itaghi igheno hipaqo vehu pitsülo pi inije. Inije, ningu ghutlakhi ajo. Eno synagogue lo aho ikhave kethiu Judami, eno Juda kumomi kümtsü kutomo Paul ngo Barnaba pama lau papeu, pamano panongu pütsa eno Alhou aküpülü lono xüchelo pi panongu hakite. Ajo 44, akiniu Sabbath tsala lo town lo akemi khami likhi tono kümtsü Ampeu launo ighi keu sütsa chiluni ke ighi. Ningu, hile he, kuchou ye sülana pe akeu no, Judami likhi kumo, ikemu Judami eno Juda kumomi kümtsü ighi püzü Paul eno Barnabas pakümatsa ini pepane. Tighengu lono, Ampeu Jisü cross lono agha shive püzü, kungugha la ikuve kethiu ghi akhopemiqo ye ishi Sabbath pine pinchekeu ningu no mütsümishei Alhou tsa lono kuchou ye sülana ithulu ane. Ike ningu no ghutlakhi juni dolo, bothu bolono inahu no Alhou no pulosü kela no Sabbath pesü khitsai. Tishi püzü tile no ningu no hu Mosa tsü pepane, bothu bolono papesü no o Mosa tsü pepane. Tishi eno Mosa lono o Ampeu Jisü no pepane. Ningu no kuchou ye sü no mütsümishei ithulu khavai. Tishi püzü Jisü ayeghi lamghengu no agha shive no, cross lono agha shive pu kungugha la ikuve kethiu ghi Ampeu Jisü kave kethiu, apostle miqo ye Paul no sasü akhopemiqo kümtsü tishi Sabbath pinchene. Tighengu lono Sabbath pinye hipau ye hukuthu lono kishekha kutola hauvel mphe. Kuchou ye sü aqau lono, kuchou ye sü akitheu kutola pape chene ningu no mütsümishei ithulu ane. Ningu ashekha shighi Isaiah yesü akhe 66, eno ajo 23 la juni, Isaiah yesü hipau ye kungugha kithe, ayeghi la kithe, Jerusalem akithe tipau küxü la xünikeu ghili yekeu ke. Ike tishi ningu no bothu bolono Mosa lono Ampeu Jisü lono akhopemi lono, itehi ye, ayeghi kithe kungugha la ikuve kemi ghi xakulumi ye Sabbath pinchenane shipi, Alhou no tungkupu Isaiah vecheo no pe. Tighengu lono ningu no ghutlakhi ishi juni dolo, Isaiah 66 ajo 23. Akhi kithe, tikhe tini kümtsü lo eno Sabbath pinye kümtsü lo, ashaye kümtsü lono timi ighi no, Jerusalem hile no imla nani ipi Ampeu no piane. Akhi kithe Sabbath atsütsü ighi püzü, Jerusalem akitheu tile no Ampeu Jisü mla nani shipe. Kuchou ye sü no mütsümishei Sabbath ghili hipau kugha pesü ningu shikane. Tighengu lono julo, kuchou ye sü yekemiqo, kuchou ye sü aqau yekemi, kuchou ye sü akitheu yekemi kümtsü Sabbath pinchekemiqo ye. Panongu kümtsü Sabbath pinchekemiqo ye. Tighengu lono panongu ye khile yemu Sabbath qhipe pamo ye. Ampeu Jisü mo Sabbath qhipe pamo ye. Tighengu lono ningu mütsümishei, kuchou ye sü no kiu ani kela, kuchou ye sü no ni küpülü bokha ke. Tighengu lono kuchou ye sü jupüzü alacheni dolo, tishi aye ningu izave monane. Khilemu nilokütsü kugha pesü pimoe. Ikemu kuchou ye sü la kiu ani kela pima sai. Alhou tsa la keu tomo vepüzü pivemlai. Alhou tsa la keu alasü vepüzü pivemlai. Ikemu Alhou tsa la keu kiu ani kela tipau kugha pesü ningu juni dolo, tishi aye Alhou tsa no kuchou ningu kichetsü nane. Alhou tsa hipau chekemi kümtsü mgha keu shipene.